aru rit nong pachaton dun si epeshol si asong pen chasong eng tia rit along rit kenong po pini laki det pialong labor mate choklem chodam atum arni ke the arni Lapuson Arni Pachatontunsi, number 9 Amreng constituency arlo, APHLC along Klembang Pubang Piatum, Pini Chasong Ti Adjai Di along, Aru Rit Nongpu, Alam The En Pensi, Rit Nongpo. Halapu, Perangkiang no, Nangathandun Atenki, Karbiatum Haku Penta, Aru Rit Nong Sai, Klempon Bom. Sita, Non Uvekimi, Atum Labang Sosai ke Klem Nang Jum Chet Asonsi, Tek Pon Long Puta Lam The Chapaklang do. Lasi Kevangji Aningkan Penki Karbi Akhetum Inglong Atokanu Seta Labangsu Aru Ritnong Asai Klempon Pupusi Ning Thepon Puta Nang Thandun. Pini Labang Sosai ke Klemalong APHLC Asongalong Klembang Pu President Chasoingti Youth Advisor Palukro Lapen APHLC Women Wing Satum Chapatur Piponsi Aru Ritnong Sai Misen Pen Pachon Ponsi APHLC Asongja Pu Jai Kathara Phanta Ninga Klong Pen Kachoro Lam The Chapaklang Po Tangti Nanglitum Nahok Dam de Pin Pen Pini News Fast Phirangke Barnabas Bear Hin Pen Labangso Asai ke Klemalong Kahumri Dun Amohor Langpon Iksana Dapat Pen Barnabas Bay News Fast Karbiang Karbiang longrat hum pusame biurta ke melo kantang ningkan ke lapuson dadak rong tang bong pen pusame lapuson aru ritnong pate hayaron klem dun delang pusini tum thek ponlong bonstame pini bangke si biurta ke me bangke lason lo ladak alang litum rong tang bong pate ladak 11 pias labang so episal sialong klem kapater pietum bate ladak episal sialong dak local songja pietum alang litum pini labangso aru ritnong labangso arni pachet tondun si pini abangke ladak alang di bangke president ipsl silong president chesong ti labangso alang litum ari ding long si dak ipsl si phan ke kroi pen la dak ipsl si tuma songja pietum labangso ni pachet tondun lo la si pini lang litum phan litum Karju Panjelam Thang ke lason lo people situm karbiatum ke labangso aru batel bangso ritnong people situm ke klem nang kok labangso lab tum klar ta ka jini phansi pinim tum ngiswas kan da ka timang na la sinoni tum arju Panjelam kola soing batel nang social sitem ke salong alang di just lo la sialang di phantum ngiswas ka binglong penang di phan apor and consinon tum arju Panjelam okay Aprangsi ke nangli phantum swasta dinglong pen pini ladak nangli rit along bangso aru ritnong karbiatum aron pen pachet tonun si pini ladak nangli rit along dak ipsl si songja potum pen nangli presiden hoi pen sa melang tumhan pangrum pen labangso ajai le nang tum deng tono lasil karbiang long rada phan nangli hin pen labangso aru ritnong pu amen pen nang lihin pen kopine kapajini dia sondo man hok lo ni chengsi tung media bitung kan sumikran ke bitung na mer rodak red jai long tam menang kom rit hepot nang litung kan jo pajur la sipini ke mede mate itum karbi alam pen bange kemaru di phai silo la si ilitum ke haku pen ta karbi khai ke sai ke tiki pen si tireng pulai tu kudam data un la support si litum bethe long itum chini dun pusitame thek o ko anma kilidun lan pusitame sai ka tiki bangta ting no alam mangke itum ke haku pen ta kireng bom ke lai tum long re tiki pen ke cheng ki la du sa pa chenong pen si tum kireng bom la support si pini bilituma sar mati tuma central committee sar jai ka thar ki japon bangsa party pen tame alang ni ta samsik ni bang ya sai deng pon lo basana taksi ni tum da rong pangbong episode si tim pen tamila da pini president tame secretary dan finance secretary tame duet lo kasi ini bang kan ini tum la bang sende de mate aru ritnong pikansi pini ini tum da nilirit along bang si ritnong kon la pen ke alang tum tame choro ni pini nilithan nang kirap ada rong pangbong dia secretary
ke the adang the siri ni ka samet adi happen la nom botol ta mene mati ave ke jang lok ma sare tam ni chiu tam ni to dapat prang pen wang si pilih pan kirap pen adi gitu pen same non penan pini ni bang han sos nang itu lo ni la pen ni tame apa tu ni reciban hot dari kacing koi masih ni depan ni udah ni cing lok masih ladang itu tong kan itu seksi kacing koi tu masih itum kar dia tum ke labang so long pu ron itum klem pek ni ma patel labang so klem plate itu maron dam kar dia ron lagi tu itu nanti non yang tinggi jang itu thang reglang thang lebih so nak kasi macik keluar dari pen apa lasi labang so macik keluar bangke aru macik keluar bangke lagi aru ritnong pulot itu ladak itu merit nong po mane aku hot ke jir ke dam putu mati non la song ciklu bang itu merit nong po lapen labang so jir ke dam labang so ajir bang ke itu dak khabar ko an ma kiklu anta tang tektik ke hem tidam nong le so ni pai si badang itu macam tombol kadon ini dia tumhana choro lo inglong rit long bithi se tamelang kritum nang ke humri thega pot asi ini ani ke aru tari disi aru rit nong jingdi binangji pu haku pen aron dokok masi ni litum ke claim lo lake malon ni litum hanang japon pulutangte ni litum masar je ai kathar lasi ni litum han aron ateng nang ke japon pot alang ni phan choropik lo ni litum claim lo ladak intire marit lasi non iprang sami ni litum nainam renglong sami anso se claim pon thekjia phan ni bor ipon po lasi ni women binga hin pensida me anso se non iprang pangtang pon po ben je ai kathar phan sami Choropik athima alangli nang ke than alam akam an ke akimi loksi nang ke than lapen ke claim ke dam amu sita me cholong nang ji alangli inglong arat phan sami chinghon pik se alangli phan choropik lo lili hen pen lasi pini ni tum dak 11 ps amreng pu hen pen tani tum pini dak pinti hem arit long pini ni tum sai tiki pon lo la rit nang chingdi saklang pon lo halo ini nang tum badak intihema rit along upiara lam treatment sit ni tum la kaching room pen la bang so reading long kar he pate reading long kinong so alam thenang diklai dak pen than pachini ki masa ta frangsi nili ni swas kar benglong abi tu to han choro lo ni dak intihem rijai dia long ke claim ke dam long nang tum hum bi pat ka bang thek pot on to frangsi PSLC asong ahin penang to kan kadang kilo asipini ke aru tari kesi la ke tum karbi aku karbi tum pen ke plan mindat plan hot pen tum ke inglong so la pen ke claim ke dam so ta se hala subet ke claim bom dam bom hala swang kun birang-rang lo tin jang-jang lo aki ong tum bang ali aki ya hak karbi tum bang ke claim ke dam mande rijai di ko son ma ke claim ke dam ni bang so tin jang do kasi iltum pining apen tuning pen pining bang ke iltum central committee presiden PSLC presiden jai kat hal iltum mana pen karateng pen pining bang ke iltum puthot labang swang kun kang tum on puja phan apen iltum ke claim so pena pot kam claim nangji pu labang so karbeng long arat tum phan ke claim pon ke dam ponang the ka peklang pon ya phan sin iltum dak intihem ada jai dia long pini kam claim pon lo cheng pon lo claim kilo tela pusona sai ki claim ke pening sana tum ke cheng silang ma mande ke dam tan ning tan tan ke claim pon bom ke dam tang ning kan tum claim pon bom lo he hala sur bang ke tum posa tang kai hin dure cer masih financial dure cer masih media long an bang ke tum ipi ja phan itu maja kong oder lo step pining pana bang ke tum kar biang long arat ang dang pia tum phanta kam claim nang ji la pen tum presiden nang ke than pon na pen khat pon teng pen tum claim pon phan sin tum bor i pon lo lasi la bangso bangke aku panda claim lake aku ke jergit pusikipu hala so ke bang ngkoi bang thongkep lasone mun ching room po rong si ching room po aruma pi sita that po la pen ke
เป็นออกกลงเทตมังแกเป็นตุมันทุละสมสีลังตุมตุนปอดังปอออกอันจุปอเจรอนปอละสมสังตุมนิ่งอารมณ์เจเป็นสีกำเคลมบอม Kalau pusana sai ke nang tum ke bang kan tak lem bom bang mah mate langsung se ke klem pon tang lang mo ke bang jini kan tan la bang kel tum klem pon bom ji athe mail tum ke klem ben si kereng il tum det kali la ke per the dang monit tum man ke klem ben si kereng pot la bang so asang da man ke tum ten ne pon pelo pen klem pon wer ji dilimen ke pol kro ta ka rong pang bong ili ke do ke rong pang bong nona mat kini di epsl si along Yuta long, materi suai yang along, air baisar, bidi sar lo.